Hello friends, so welcome back to another video. Ten tuna hin sei diu chu le WhatsApp chungchang hin, WhatsApp a iti one chat le le khu iti lock bol ham, iten cha hi i bol a le ipi la mam, ipi lo sam ti ho hin sei diu hin, hijeh chun abula kona jona gei nahin ngaipi un, nahin vetpi diu nong kahin tem uve. Kipan masang kamin chu le Bonga hin, kakipan ka video ho abula kona jona gei nahin vetpi jing kipa thu kahin sei na, channel a thah nen lungset in like, share, subscribe nahin bolpi diu nong kahin tem uve. Direct pan tin. A screen a jo teng kahin vetsah ding chi amasapen a ipi la mam tile, ipi ham tile, lock chat kiti na, lock chat hi private, one person, two person ti a na lock thei na. Chi lock nga hile, i lock lou va le ipi boina um am ti. I lock lou va le, example a, tila kiti a, amasa langa phone hung so til langa, mi in phone kaman ding tile phone lock bol dan kihelou, thil dang facility umlou lai hena. Ta mi kipe a, na WhatsApp ham chu aman kha ahile, a chat ho chu na avet jeng thei hena, amu thei hena, chu privacy umlou ahi cha chu. Ti jou a chu ipi hung um kit na, phone lock hung um kit na, phone chu i lock nga ahilou le, pattern kikoi ji hena. Ti chu min phone hin man go te pattern chu kihong a kipe kit ne, chong chu security hoilou khat hena. Ti jou a chu ipi hung um kit nam tile, WhatsApp lock hung um kit na hin. WhatsApp khu i lock thei hin, ahilou apps download na lock thei hin, tua hi direct nga lock thei hena. Select bol a notification, setting a huchi a select bol a, i tham password ham ahilou le, pattern ham kikoi thei hena. Ahivang min, ahipoi, bai, ahilou le, khatvei na phone chu nei ga vetsah o, ahilou le, na phone a WhatsApp khatvei nei ga mansah o ti ten, na WhatsApp chu na hon kit ten le WhatsApp a thil ho chu privacy hi kit lou hena. Jeh a chu ipi hin bol ham da tuta hi privacy, phatcha privacy hung i khat theina dinga chu WhatsApp in update hin chepi hin. Chu iti bol diu ham ti a le, chu i bol a alapna chu hi a le, mi example a na loi ham khat in hin thum jong le, na WhatsApp chu nei honpi lang khatvei ga man ding ti jong le, na honpi a na data na chesah jeng thei na. Lock um jong le lock chu na honpi a, na kichepsah jeng thei. Cha chu nang imacha na boina ding umpoi. Ajeh chu privacy lock chat a um chu ki hide na hena. Chu iti ladoh ham ti hon chu kahin hil ding. Jeh chun abula kona jona gei avel a kahin tem kit uve. Amasapen a iche diu hin cha screen a hi, kahin pe ding hin. Screen live a kahin pe na, live hi le koima chan ve nom ji pou na. Tia desena eiho in tech lang sang hi i bol a le, ave nom behseh um ji pou na. Direct screen a hi kahin pe ding hin. Amasapen a hoiya lut ding, WhatsApp a chu lut diu hin. Cha hi, tia hi, anoi lang tol jong le, imacha umlou, achung lang tol jong imacha umlou. Ti chu iti lock bol diu ham mi chu. Example a mi khat, adehsena pasal ho ahi a le, numei ho phone kicheck nom na. Ahilou le pasal hi a le numei ho phone kicheck nom chu. Cho dinga chu, iti sei dam. Lap ma, na lap ma, na lappi diu hin na. Ten koi hi jong le, midang hi jong le, amaho le le chu la, midang in na phone khoi a le, na phone na WhatsApp hin khoi jong le, na kiven thei hena. Chu het lou va kho he ti a kahin bol hin. Example a cha hi, chat na kihoupi pen na, example a na kihoupi pen number chu na la ham, na kihoupi pa chu, ahilou nu ham chu, ama chat le le chu itin off ham ti le, tia hi na lut ding, ama message na kithot to na chu na lut ding na. Na lut chai ten ama i khat na chu na meh ding. Na meh chai ten tia interface hung um tin, anoi lang chu chil chun. Chat lock kiti hi meh le chun. Tia hi continue hung tin, this chat, keep this chat lock and hide na, hidden, kisel ding na, chat list na chu umlou ding chu. Na kichatpi pa na lock nge nge la chat list na chu umlou ding na. Ti chu aladoh dan jong kahin sei ding chu, chu jou teng le chu ipi na bol na continue hi na meh diu hena. Continue na meh jou teng cha hi fingerprint ngai ding na phone a chu lock um jeh a chu fingerprint hi um ding hin. Chu fingerprint hi na ga ki on ding. Na ki on chai teng le tia hi, chi lock, chat lock pa, lock and hide this chat on this device ti pa hi hung ki on ding na. Hung ki on chai teng le back meh le chun ama chat mama hin tin, ahima chu lai hin hol le chun um ta hi ve te. Lai hi umlou tai na, chat na hi imacha umlou tai. Ten cha hi ipi ham ti kit na le cha, chi chu na holdoh na dinga chu achung lang hin che le chun, Locked chat kiti ahin. Chua hi mi nga, mi gup, mi sagi jong nahet thei ahin. Tua example a chua hi nalut ding ahi jongle, khatvei chua kona napotdoh ahile lock jeng ding ahin. Nahung potdoh a le tia unlock to continue ti na fingerprint chu ngai ding ahin, tin la tia lock um ding. Chua hi tamtah a nabol thei, khat keu seh pon, 10, 11 no, nakop hi jongle chua hi nagol jeng thei ahin, chua boi pon. Tin chua hi nakihou a naki i khat te. Tin min message in thot na chua bou hung lut ding ahin. Na chat list example a, chua chat list na hi umlou ding. Min message nahin thot jongle na private chat lock, ama toh nakihouna lock nabol ahile chua hi umlou ding. Alutna dinga chu laiya locked ve ta. Tua kahung potdoh lele a chu lock man ahi chu. Tin la chi, tia hi nabol kit na on ding, na on chai tin chua tala ho kihong ding, achang changa tia chat ahung message hung ho, privacy ahung ho, chua ahung um ding ahin. Ti chu ahin, tin le khat aboina chu, abona hin nahung kat jou tin le tia screen a nahung a WhatsApp mi hi example a min na WhatsApp hin man got ta jongle, alut jongle, chua hi ve le chin umlou ding ahin. Inte hi chat ama toh kihou hi ati ho, akihou ham kati le akihou hi ta chat hol jongle, itamin hol jongle amu lou ding. Chi iga mu theina dinga chu ipi bol ngai ham tile achung lang hi haka in kai le chun, tia achung langa ho, chung pen a um ahin, atop ma um ahin chu lock chat kiti, lock chat hi, lock ngai hin tua hi chi nahon teng le chun na screen, na fingerprint chu ngai ahin, chi nahon chai teng le bou lock chung chung ding ahin. Ti chu ahin. Ahivang chu chua hi chi video hung kisem jou a hi mi tamtah in nahin het mai thei u hin, na kisel thei dih lou mai thei ahin. Ipi hile kihilna thil thah hi a chun kahin sei hin. Na phatchompi uva lungset in like bol uvin lang, share ha share, nei na share peh diu no kahin tem uve. Kakipah in abul a kona jona gei nahin vetpi jong kipa thu kahin sei. Kipa.